Zvanê Urartu û Kirmanskî, Cemîl Oğuz. Ênî rozan belge filme ku bi nameyê taşlarla konuşan adam merdimo ku siyan kereyandır xeberan dano amê mojnayîs. Belge film hikayeyê Kurdekî o bi nameyê Mehmet Kuşmanî o ku heştay serî ano verê Simanê temaşî kerdoxan. Mehmet Kuşman wandı kelidi nobetdarî bekçîtî keno. Yeno seçti serî û ênî karî keno. Mehmet Kuşman o ku verê destê arkeologan di bîyo û ewza di nobetdarî zî kerdo wayîrê hikayeyekê xusûsî o. Hikayeyê dzî eno yo ku ew xwe bi xwe Ziwanê Urartu Musayo. Dinya di nizdê vîst tenî estê ku Ziwanê Urartu zanê ku Mehmet Kuşman yew înanra o. Wexto ku Kuşmanî dzayê arkeolojî di xebitiyayê ne eno ziwan merak kerdo û sero finderto. Şarê Urartu di 1500 serran verî miyanê dîroka dinya di bîvînî û enka înan ra yew nemendo. Ziwanê înan zî bi ênî hawayê o. La dinya di tenî çend însanî estê ku ziwanê înan Musayo. İnan ra yew zî zek mava Kuşman o. Kuşman qeybî ziwan bimûso bi serran xebitiyayo. Tenî hîrî serê alfabe di xebitiyayo, alfabe fam kerda, Musaya û Anuşta. Dimara zî dest pê kerdo û çêkûyê Musayê û enka tam bi temamî hemê Urartu'yê zano. Belge film di zî yeno mojnayê ne ku ew nuşteyanê serê siyan ku bi ziwanê Urartu'yê amê nuştîs waneno. Sarnenoya û vano ku eno belge vano çi. Derhenero Kurt Bülent Boralî belge film anto. Boral qeybî belge filmî çend rê şiyo wan bi Mehmet Kuşmanî dir xeberî de û ew anto kamera. Dimara zî belge filmê xwe yo hîris didi deqîqeyê temam kerdo. Belge film rêya yewîne vîst nivînê hezîrana 2020 de rojanê belge filmê Stenbolê dokumentarîst amê mojnayîs. Dokumentarîst emsal rêya destpancîna virajiya û devrê hawtayê belge filmê tedi amê mojnayîs ku çend hêvî î derheneranê Kurdan bî. Belge filmê Bülent Boralî taşlarla konuşan adam zî înan zor bî. Heta êtiya temam. La çi eleqeyê dzî bi Kirmanskî zazakîra est o. Eleqê eno yo. Derhener Bülent Boral bi xwe zî Kirmanco, zaza o û ew bi xwe zî baş bi Kirmanskî nezano. Dimayê belge filmî mah sohbet kenê vano ziwano ku 1500 serran verî bîyo vînî tenêke zor dano xwe û î ziwanî Musene. Ez bi xwe zî Kirmanca. Kirmanskî ma zî talûkeyê vînî biyayîşî de yo. Gerê ma ziwanê xwe bimûse. Hikayeyê Mehmet Kuşmanî marê mojneno ku merdim biwazo eşkeno wext bivirazo û ziwan bimûso. Gerê ma ziwanê xwe ana bimûse. Erê dinya xura ana wa. Ti bikerê ti go bore. Ti erd birame ti go weçine. Henî planê ma zî vatene homa vano tora ceht mira mirat. Ti ceht bikerê yani ti kede bide helbet go miradê to bivirajiyo. Mehmet Kuşmanî zî ana kerdo. Bi serran kedi daya û ew ziwan Musayo. Kirmanskî ma zî ena sewiyê de wew. Ma sero nifinderê go bibovînî. La ma sero finderê